Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Sekarang lagi di jalan nih guys, mau cari burung. Burung apa yang kita dapat guys? Burung doang celana ya. Itu guys, ada monyet guys. Posisi lagi nih di hutan atau kebun karet ini, semak-semak pokoknya nih guys. Nah, ternyata jalannya susah guys. Astagfirullahaladzim. Apaan ini guys, jembatannya? Inilah anak hutan, anak rimba. Posisi lagi mosong nih guys, cari tempat yang mantap. Kondisi habis hujan nih guys, jadi agak dingin-dingin. Nyamuk banyak guys. Jangan guys ah. Kayaknya berangkat guys. Nyamuk banyak guys. Itu nampak lah, keluar aja guys. Itu burungnya udah datang guys. Mana guys? Nah, kok nampak nyamuk banyak, coba tambah. Nyamuk banyak.